Ormanın derinliklerinde büyülü bir okul vardı. Bu okulun adı Sihirli Orman Okulu'ydu. Bugün Profesör Bulut bize yıldız tozunu gösterecekti. Çocuklar, büyük bir sorun var. Yıldız tozu kayboldu. Merak etmeyin Profesör, onu bulacağız. Dina, Aras ve Milo gizemli ipuçlarını takip ederek ormanın derinliklerine gitti. İpuçları onları Kristal Göl'e götürdü. Ben sadece ona yakından bakmak istemiştim. Bir dahaki sefere izin istmelisin. Ve böylece yıldız tozu yerine geri döndü. O gün herkes paylaşmanın önemini öğrendi. Sonraki bölümde görüşürüz.